So here we have phrases related to car and driving in Spanish. So for example, the first one says, fasten your seatbelt. Fasten your seatbelt. In Spanish, you say, abrocha el cinturón. Abrocha el cinturón. Next, start the engine. Start the engine, you say, enciende el motor. Enciende el motor. Next, turn left. Turn left, you say, gira a la izquierda. Gira a la izquierda. Next, turn right. Turn right, you say, gira a la derecha. Gira a la derecha. Next, watch the road. Watch the road, you say, mira la carretera. Mira la carretera. Next, park here. Park here, you say, estacionate aquí. Estacionate aquí. Next, slow down. Slow down, you say, reduce la velocidad. Reduce la velocidad. Next, speed up. Speed up, you say, acelera. Acelera. Next, use your mirrors. Use your mirrors, you say, usa tus espejos. Usa tus espejos. Next, check the brakes. Check the brakes, you say, revisa los frenos. Revisa los frenos. Next, fill the tank. Fill the tank, you say, llena el tanque. Llena el tanque. Next, clean the windshield. Clean the windshield, you say, limpia el parabrisas. Limpia el parabrisas. Next, open the trunk. Open the trunk, you say, abre el maletero. Abre el maletero. Next, close the door. Close the door, you say, cierra la puerta. Cierra la puerta. Next, adjust your seat. Adjust your seat, you say, ajusta tu asiento. Ajusta tu asiento. Next, turn on headlights. Turn on the headlights, you say, enciende las luces. Enciende las luces. Next, turn off the headlights. Turn off the headlights, you say, apaga las luces. Apaga las luces. Next, honk the horn. Honk the horn, you say, toca la bocina. Toca la bocina. Next, pull over. Pull over, you say, oríllate. Oríllate. And the last one, follow the signs. Follow the signs, you say, sigue las señales. Sigue las señales.